żeby to nie było. Patty się schowała. Patty. Tam idźcie. Tam uciekaj. Tam uciekaj. Tam. Penny. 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 Penny, Penny, Penny. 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 Penny, Penny. Penny, Penny. Pepsi. Pepsi przyszła. Pepsi. Uciekaj sobie. Pszt. Pepsi. Pepsi, Pepsi. Penny. Penny, Penny. Penny, Penny. A ty co, łobuzie? A ty co, łobuzie? Muniek, Muniek, Muniuś, Muniuś. Och, jak bawię się, Muniuś. Muniuś. Muniuś, Muniuś. Muniuś, Muniuś. Muniuś, Muniuś. Muniek. Muniek. Kto to skubie? Chodź, Molly. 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 Molisia. Ajajajaj. Molisia. O, Molisia idzie. Molly. Molly, Molly. Molly, Molly. Molly. Chodź, Molly. Chodź, Molly. Na ty, łobuzie. Chodź, Molisia. Molly sobie poszła. Poszła sobie Molly. Penny. Penny tu stoi i Misza. Miszka. Miszka. Misza, Misza. Misza, Misza. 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 Miszka. Miszka. I Muniek. Misza. Misza. Misza, Misza. Misza. Misza, ślicznie. No śliczny jest ten piesek. I Pepsi sobie siedzi. Pepsi. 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 I Misza. I Misza. Pepsi. Pepsi. Penny. Penny, Penny. Penny, Penny. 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 No idź usiądź koło Pepsi. Idź.
Usiądź koło Pepsi, tak. Usiądź koło Pepsi. Usiądź. Usiądź koło Pepsi. No super. Taka jestem dziewczyna. Jaka grzeczna jestem dziewczynka. Jaka grzeczna dziewczyna.